Om Swastiastu. Pamiarsa, rumasa angayu bagia pisan titiang Ayu Susanti prasida ngaturang Orti Bali majeng Ida Dane. Rahinane mangkin, Sukra Umanis wuku Merakih, tanggal 13 Juni warsa 2025. Inggih sane mangkin aturang titiang orti sajangkepnyane. Pamiarsa, Bali nami makueh pisan dresta unik saking para leluhure nguni. Silih tunggilnyane sane sering kapanggih ring wewidangan desa, inggih punika mepet. Mepet tegesnyane mamargi marerot sane katah kalaksanayang pinaka cihna srada bakti umat Hindu ring sajeroning pamargi upacara yadnya. Mepet mawit saking kruna pet, artosnyane marerot nenten ja ngedumunin. Mepet ketahnyane kalaksanayang ring sajeroning nyanggra pamargin upacara agama ring kawentenan desa adat. Mepet kamiletin olih para krama istri sane sampun mapayas, krama istri sane nyuun gebogan wiadin bebantenan, wenten taler mepet rauh saking para anak alit. Ring sajeroning pamarginnyane, mepet nguduhang para pamiletnyane mamargi saking asiki genah nuju genah upacara, sakadi mamargi saking pura nuju genah pasucian utawi taman beji, wenten taler sane wantah ngiterin wewidangan pura. Cutetnyane mepet sampun kamargiang duke riin sane pinaka tetamian leluhure. Dresta unik inucap ritatkala kalaksanayang ring desa, dangan pisan ngedautin manah krama, wiadin wisatawan antuk ngaksiang. Para kramane kalangan antuk kaluihan tur beciknyane krama sane marerot, mapayas, tur makta bebantenan. Mepet tios pinaka cihna srada bakti umat, taler nyihnayang pasikian, nangiang karumaketan ritatkala ngawit ngaryanin banten wiadin mapidabdab, kantos dresta punika kalaksanayang. Mepet dados paan pamargin yadnya. Ditepengan mangkin mepet sampun kaunggahang ring sajeroning parikrama pamrentahan, nglimbak sakadi kalaksanayang ring Pesta Kesenian Bali. Malarapan pet aya, makudang-kudang seni tur adat budaya saking suang-suang desa sajebag Bali kasolahang. Juliana, Bali TV. Pamiarsa, sanggul pinaka tata rambut tradisional, sane katahnyane kaanggen olih krama istri ring makudang-kudang parikrama, inggihan formal utawi non formal. Sanggul ketahnyane kaanggen yening rambute sampun mategul raris kadagingin makudang-kudang aksesoris sakadi tusuk rambut, jepit, utawi tegul bok. Tios dados model sanggul taler sida kaanggen olih krama istrine, ritatkala rauh ka acara adat pinaka cihna budaya Bali. Ring tengahing alikan jaman sakadi mangkin, sanggul taler akeh mauwah wentuknyane, sane kabaos sanggul modern. Sanggul modern ketahnyane sayan sederhana, nanging luih yening sampun kawigunayang. Wentuknyane taler mavariasi anutin panglimbakang tren sane kantun mamargi. Di tengah banyaknya acara di Bali ini, mulai dari graduation, acara pernikahan, ataupun acara ke pura, itu perlu dipakai hiasan berupa sanggul seperti sekarang. Nah, sanggul itu sendiri tidak seperti sanggul-sanggul pada zaman dahulu kala. Sekarang udah banyak banget inovasi yang ada di LS Silver ini, terutama untuk sanggul ini seperti yang terbaru ini ada sanggul Aulia, di mana sanggul Aulia itu sendiri untuk pemakaiannya sangat-sangat mudah karena sudah dilengkapi dengan jepit seperti ini. Mawinan bentuk tur tata cara ngawigunannyane sane dangan sanggul modern nenten wantah kasenengin para ibu-ibu, nanging taler majeng para yowana istrine. Sanggul modern tios kaanggen ring acara agama, nanging taler sampun sida kapanggih yening wenten acara pawiwahan, kelulusan miwah acara sane tiosan. Dewi Suarini, Bali TV. Indik aksesoris alternatif ring tengahing maelne pangargan emas. Pamiarsa, orti punika jagi katur malih ajebos. This indicates that Bali has recovered after the COVID-19 pandemic and has become the main destination for world tourists. However, for Balinese menu choices are also getting richer, such as samsam guling, kuah balung, and lawar babi. Although many restaurants serve similar menus made from pork, die, they leave behind telltale characteristics of fragments of DNA circulating in the blood called cell-free DNA. Empat, ngepat juga. Ya. Bunga empat. Tumpeng alit-alit iki papat. Nganggén sampian busung matulang lindung wastané dengan pembayuhan Wraspati Kalpa, langsung personilipun Ratu Pengulapan yang dipergunakan pada saat orang yang kena musibah di jalan, kita memanggil. Informasi seputaran aktivitas dan juga prestasi muda-mudi di Pulau Dewata. Terus kembangkan kreativitas, jauhi dan juga narkoba. Pamiarsa, aksesoris sakadi perhiasan sida nyokong kawéntenan angga tur nincapang rasa percaya diri kramané. Nanging ring tengahang agengné pangargan emas, krama istri mangdané madué alternatif perhiasan dados panganggo. Krama istriné majanten mapaiketan pisan sareng kawéntenan aksesoris, napi malih aksesoris perhiasan emas dados panganggo. Nanging ri tepengan mangkin sampun kauningin pangarga emas nyansan nincap, sané ngawinang krama istriné patut ngrereh alternatif aksesoris malakar bahan tiosan tur wentuk sané stylish. Perhiasan pinaka silih tunggil pahan sané mautama pisan majeng krama istriné, mawinan sida ngwantu antuk nincapang rasa percaya diri krama istri. Napi malih ring tengahing sayan agengnyané pangarga emas, rauh mangkin para krama istri kasuguhang panganggo malakar selaka utawi perak, shoeping, alpaka miwah sané lianan. Silih tunggil material sané akéh karuruh kramané inggih punika perak miwah shoeping. Perak madué arga sané dangan katumbas kramané saha dangan kawentuk sané ngawinang perhiasan perak akéh wénten modél anutin pangaptin krama istriné. Selain emas itu ada banget untuk alternatif wanita itu tampil cantik dan elegan. Yang ini seperti ini perak, dia berbatu ruby, cantik banget dan harganya sangat terjangkau. Untuk daya beli masyarakat di tengah melambungnya harga emas saat ini, itu daya beli mereka itu ya, khususnya ibu-ibu, sangat luar biasa itu. Hangat sekali sambutannya, mereka tetap ingin tampil eksis, cantik itu dengan aksesoris baik alpaka, baik perak, baik shoeping sebagai penggantinya emas. Yang paling banyak dicari itu perak. Karena perak itu nilai seninya sangat bagus dan antik klasiknya dapat banget. Ngentosin aksesoris sané malakar saking emas sida kamargiang antuk nganggén lakaran sakadi perak, titanium, alpaka, utawi shoeping. Sané pinih becik anutin pangaptin krama utawi rasa, anutin anggaran, tur selera soang-soang kramané. Devi miwah Dewi Swarini, Bali TV. Indik Mangku Budi ring Pura Campuhan. Pamiarsa, orti punika jagi katur malih ajebos. Lo, lo. Wah, Nyai bengong lén. Oh, aké ngerti, bé. Amun seorang perempuan, seorang istri melamun, isi dompetnya pasti KTP dogén. Beli. Awaké hanya belajar lebih tenang menikmati hidup dengan proses tanpa harus protes. Loh, hidup itu adalah sebuah perjalanan, bukan perbandingan. Maka jangan pernah kamu bandingkan prosesmu dengan orang lain, karena kita berdiri di bumi yang sama dengan takdir yang berbeda. Oh, ené betakdir awaké nganten jak beli, sing ya proses tapi stres. Wah, mula aku Nyai. Ada ya, Nyai. Ah, ini pijitang lu. Sakit lagi awak-awaké. Apa? Mapijat kéto? Oh, mapijat. Ba Wayan cai di rurué matajén matuakan. Jani subané gelem kéné awaké né makatang, oh, awaké né makatang. Awaké sing kodah, awaké sing ngidang wak kenjang, sing ngidang mijat. Loh, beli pergi karena tugas, pulang demi beras. Lelah itu wajar, tapi menyerah bukanlah jalan keluar. Eh, semengan koné ngopi, koné ngamah, wakilnya berceramah, jadi kayak presiden. Cuma sebelum lagi sih, kita waké. Né kéné bé, kéné-kéné né awaké makatang, awaké bé majati ngencanang dongkang ini. Oh, kadén timpalné jani makatang. Ngajak ke sai-sai di rurungé Wayan. Ini, ayo kemana jalan pijetannya nih lo? Ini sih ya pijetan awaké jaan beli, lengisé ané jaan. Wah, sing lengis ninian ané ngoréng témpé semangat aja kangon. Melang saya beli ngomong, né madan minyak ganapati. Aduh, sudah lo, beseket beli lo. Memelan nih. Memelan, jangan ganti khasiat lengisin. Apa nih khasiat lengisin lo? Coba tinggalin. Né, né di HP né nak ada beli. Nak liu khasiatné né beli berarti nak nganggon minyak ganapati adané beli meringankan apa adané né, kaki terkilir, keseleo, rematik, pegel linu, pilek, kesemutan, bangkiang sakit, pokoknya magenah khasiatné né. Nih, panaké ja. Niki sing nakonang panaké, awaké sing ketakonang. Jani awaké sehat. Jani awaké micitang Nyai di kamaré, Nyai. Méh, apa sing nyak? Sing nyak, Nyai. Awaké seger kakalai, Nyai. Oh, beli. Oh, beli. Penumpang. Pihak bandara telah melayani sebanyak 192.284 penumpang, baik domestik maupun internasional. Suprapto mengatakan dari kunjungan wisatawan mencapai 3.000 pengunjung per hari tersebut. Ini mengacu pada perdagangan harga gabah yang juga semakin mahal saat ini. Kondisi itu pun membuatnya tidak maksimal memenuhi permintaan pasokan beras ke pelanggan dan loyalitas anggota Linmas. Hadir dalam kegiatan pelatihan dan pembekalan tersebut. Selanjutnya, tahun 1639 atau tahun 1707 akan di pura ini dapat dikelompokkan Ratu Penatih, apa kénten, penyungsung sejebag jagat Pejeng. Pengempon titiang selaku anggen pengayah, niki pengempon jumlah wargi. Serta memohon taksu bagi mereka para penekun spiritual atau balian di Bali. Pamiarsa, truna sané mayusa 16 warsa saking Désa Tambakan, Kecamatan Kubutambahan, Buléléng, daweg kalih warsané lintang sampun nglaksanayang pawintenan mangku. Katah ring pangrauh liburan sekolah, mangku alit nagingin galah antuk ngayah ring Pura Campuhan. Pura Campuhan Windu Segara Padang Galak, Kesiman Denpasar, dados silih tunggil pura sané setata ramé karauhin pamedek, utamanyané sané jagi malukat utawi mabayuh, antuk mresihang angga sekala niskala. Nyabran rainannyané sawatara pamangku ngaturang ngayah, antuk ngayahin para pamedek. Ring kawéntenan mangku punika sané dados uratian inggih punika Mangku Wayan Budiarsa. Mangku Budi sané ketah kasengguh, warsané mangkin wau mayusa 16 warsa. Tur wau namatang pendidikan SMP. Yadiastun kantun alit, Mangku Budi sampun ketah ngayahin umat sané jagi nglaksanayang panglukatan, sasapisanan ngénter pangubaktian. Wusan nglaksanayang pawintenan sawatara kalih warsané lintang, Mangku Budi sampun ngajantenang angga antuk ngaturang ngayah ring Pura Campuhan Windu Segara. Yadiastun dohnyané 2 kantos 3 jam saking jero, Mangku Budi pacang rauh ka Denpasar antuk ngamargiang ngayah kapamangkuan ring Pura Campuhan. Mangku Budi maosang, status Mangku sampun kapanggih daweg dane ngranjing ring kelas 1 SMP, ngawit patemon dane sareng Mahaguru Ateria Narayana, inggih punika angga sane ngwangun Pura Campuhan Windu Segara daweg warsa 2005. Dane nenten marasa berat ring sajeroning nelebang status pamangku, samaliha antuk manah lascarya ngaturang ayah. Putusan dados pamangku taler sampun kadadosang olih makakalih yayah rena dane. Mangku Budi taler marencana pacang nglanturang masekolah SMA ring Denpasar utawi sekolah sane nampek sareng Pura Campuhan. Awal mulanya saya ke grianya Mahaguru yang ada di Kintamani. Setelah itu saya bertemu dengan pengempon pura niki, Pak Putu. Akhirnya saya ikut ke sini. Setelah mengetahui bahwa di sini bagus, akhirnya saya ingin mengayah di sini gitu. Selama liburan sekolah? Ya, selama liburan pasti sini ngayah. Karena memang dari sejak kelas 1 SMP, saat liburan pasti ke sini ngayah. Setelah mawenten menjadi pemangku itu, banyak tantangan yang saya hadapi. Ya, mulai dari omong-omongan tetangga gitu. Ya, dari mungkin tidak diajak bicara gitu. Akhirnya menurut saya itu memang tantangan, jadi saya tidak selalu memikirkannya. Manut silih tunggil mangku pangayah, Jero Wani Giri, Mangku Budi katureksain dados anak alit sane jemet teleb malajah indik pangweruhan kapamangkuan miwah agama. Tios punika among-amongan dados pamangku sampun kamargiang becik, madasar manahning nirmala. Silih tunggilnyane kacihnayang malarapan pangrauh libur sekolah, dane setata nganggen galah inucap antuk nincapang tatua kapamangkuan. Kalau masalah ngomong masalah kepemangkuan ini kan banyak sekali yang perlu kita pelajari mengenai tentang panca yadnya tentunya. Jadi karena jero puniki merupakan masih kecil, ke depannya mungkin harus tetap belajar dan tekun. Seperti itu sih menurut saya. Nggih. Mungkin harapan mungkin atau himbauan mungkin kepada Mangku Alit niki seperti apa dalam hal melaksanakan ininya ngayah kena di pura? Ya, harapannya semoga tetap berjuang, belajar dengan sebaik-baiknya, ke depannya agar menjadi mangku yang mumpuni lah di bidangnya. Nggih. Dados mangku nenten ja lempah saking pikobet, ring pangawit dados mangku, dane dangan mirengang gatra sane kaon saking braya, genah dane jeneng. Nanging pikobet inucap nenten katampenin mangku alit. Tios pawarah saking mangku guru, taler embas saking manah dane dados mangku ring sajeroning ngeret indria saking pasawitran sane nenten becik. Ari Wiratmaja, Bali TV. Indik pedagang terminal merelokasi, orti punika jagi katur malih ajebos. BPOM, Kaprodi Ilmu Hukum Undiksha dan pemusnahan barang bukti artinya dikriminalisasi. Di tengah sungai, sehingga nantinya sampah yang hanyut terbawa arus sungai akan ditahan. Dari kantor kejaksaan berkas tersangka sudah lengkap. Perlu kami sampaikan bahwa dari empat tersangka yang Sulinggih, pemangku, pasraman tetap mengusahakan pendidikan moral. Budi pekerti nggih. Suka wibawa tan kawawa dening pejah, grehasta, greha stri, nah, ngeten ya. Anekatwa ekatwa swalaksana Batara. Jadi alam niki, saisining jagat niki sami kasusup olih Ida Sang Hyang Widi. Siwa bumi, ring bumi niki wénten Betara niki. Sangkan raga ngaé macaru kan ngidupang pretiwi, di Bali buana bumi maurip niki. Pamiarsa, Pasar Kreneng sampun sayang kabecikan. Mawinan pasar inucap sampun karasayang kumuh, cemer miwah nampek sareng TPS. Punika mawinan pedagang ring terminal kawatesin antuk tanggal 15 Juni 2025. Kepala Unit Pasar Kreneng I Gusti Ngurah Arya Kusuma maosang, pangupaya antuk mecikang kawéntenan Pasar Kreneng sampun mamargi sawatara bulan. Kadulirin antuk penataan wangunan skala ringan sakadi mersihang pohon perindang barat Pasar Kreneng, mecikang got wangunan atap kap waja, miwah sané lianan. Kahanan inucap sampun kabligbagang sareng baga sané mapaiketan sareng Pasar Kreneng sakadi Dishub Denpasar antuk pengelolaan terminal. Sangkaning penataan inucap, pedagang terminal pacang merelokasi ka lantai 2 Pasar Kreneng antuk wates galah kantos 15 Juni 2025. Nah, terkait dengan penataan, kita sudah melakukan komunikasi dengan Dishub, dengan terminal, terkait dengan penataan Pasar Kreneng dan terminal. Jadi, yang sudah kita lakukan, kita juga sudah menyiapkan tempat di lantai 2 di Pasar Kreneng terkait dengan adanya relokasi di pedagang terminal, dan itu sudah berjalan. Penataan juga sudah berjalan, dan tanggal 15 ini relokasi sudah berjalan dan sudah pasti tanggal 15 pedagang terminal dan sekitarnya sudah direlokasi ke Pasar Kreneng di lantai 2. Yang jelas, setahu titiang, mudah-mudahan tiang tidak salah menjelaskan di hasil rapat itu, pemerintah kota menginginkan penataan Pasar Kreneng itu menjadi lebih baik, tidak terkesan kumuh, jorok, semrawut. Jadi, terminal akan dikembalikan fungsinya sebagai terminal. Indiké inucap taler kawedarang Direktur Utama Perumda Pasar Sewaka Dharma Kota Denpasar, Ida Bagus Kompiang Wiranata, inggihan ring penataan Pasar Kreneng rauh mangkin sampun kadulirin antuk parsial sangkaning sampun molihang uratian publik, utamanyané majeng pedagang ring terminal, antuk kawéntenan 77 pedagang pacang merelokasi ka lantai 2 Pasar Kreneng. Nah, sementara ini perbaikan parsial dumun, karena menjadi sorotan publik kan, kritik yang membangun sih sebenarnya. Makanya kami bersih-bersih, kemudian penataan. Nah, terutama sekali yang bikin jorok juga kan para pedagang yang ada di terminal kan. Nah, ini udah ada kesepakatan antara koperasi pengelola pasarnya, kemudian terminalnya juga. Untuk semua pedagang itu nanti naik ke lantai 2 di los nanti kita sudah siapkan. Jumlahnya 77 pedagang. Itu sudah sebentar lagi akan ada pertemuan dengan pedagang.